Enn zour, Lesegner, li pas par landrwa ki apel Tir e Sidon. E laba, ena enn evennman dan le liv de Mark, le sapit 7, o verse 26. E kot la, enn fam ki pa dan lalians, lafam sirofenisienn, li koste avek Lesegner parski so tifi tourmante e li pe rod gerizon pou so tifi. E kan li apros li de Zezi, tou kiksoz, ebien, li kont set fam. Premierman, li pa dan lalians. Dezieman, kan li pe apros li di Segner, Lesegner limem, li dir li koumsa ki li'nn vini pou lezanfan Dizrael dabor. E malgre sela, nou trouv ki ena enn sertenn lafin dan set fam. E pa ti ena nanye ki ti pou kapav detourn li de lobzektif ki li ti pe anvi atenn. E li kontigne koz avek Zezi. E Zezi dir li koumsa, "Mo pa kapav pran lepin dezanfan e donn sa o sien." Sete kiksoz ki vreman, mo panse mwa, ti bles set fam. Me li ti pas odela, odesi de sela, de seki Zezi finn dir li. E mo kone ki boukou dant nou, kan ena bann espes de, koumsi dire, bann eprev, bann baryer ki nou deza kapitile e nou rekil an aryer. Me set fam, les ki nou regarde seki li fer. Li pa deziste, me li kontigne persiste. E li dir Zezi ki, ebien, les chiens mangent les miettes qui tombent sous la table. E lorski li dir sela, Zezi trouv so lafwa e Zezi akord li, ebien, seki li ti vinn serse. Pep de Die, sete enn lafin, ebien, ki ti selman kapav vreman, li ti pre, set fam, pou kontant li, ki kan la li gagn repons e li gagn solision ki li ti pe serse. E se matin, mo anvi dir a sakenn de nou, dan se zenn, kone ki ena telman de benediksion, selon Ezai, ebien, 58 osi, ki pous nou pou bizin, pou, ebien, al delavan e persevere e avanse dan, ebien, lapriyer e dan lezenn. Ki seki apel persistans, li restore dan nou lavi. E ki nou pa vinn bann dimoun ki si fasilman deziste, si fasilman abandone, si fasilman bes lebra, me ki atraver se zenn nou retrouv, ebien, sa kalite la, sa kalite pou persevere e pou persiste dan Lesegner. Amen.